Hei, Ulja on siin. Kuna ma filmin tegelikkuses Kirsika persooni lugu ja Kirsika päästmist sõna otseses mõttes korraga, siis saate 2 korda näha, kuidas ma kodust Tallinna lähen. Kell on põhimõtteliselt 10 hommikul, ma olen Olerexis ja võtame natuke provianti ja siis hakkame Tallinna poole, Kirsika poole liikuma. Nii, proviandid on olemas, CD-plaadid on laetud, sõidame Tallinna poole. Ja jõudsemegi kohale. Mitte päris, aga kuna me oleme üritanud teda elustada pealiskaudselt natuke ka varem, siis oleme jõudnud järeldusele, et võib-olla on seal paak tühi. Nii et ma olen praegu Alexelas ja panen kankusse natuke diislit. Äkki aitab kuidagi. Tuul ja pratsutavad kõik tagurpidi. Läbi valuma hiilgan kõige paremini. Tornimel alasti liikub kaelapidi. Vaakumist tõmmatud kõik mis segamini. Tuul ja pratsutavad kõik tagurpidi. Läbi valuma hiilgan kõige paremini. Tornimel alasti liikub kaelapidi. Vaakumist tõmmatud kõik mis segamini. Jaa! Hei! Anna andeks, et ma ammu pole helistanud. Olen eemal olnud või lihtsalt venitanud. Ennast tihti ära unustan, kui tunnen trotsi pilve lössi suundu, mis lapse põlves sai ehitatud. See pole ärevust hirmu, lihtsalt diskussioon kõigest muust, mis mind kaugemale endast toob. Mängin juhti, kuni ärkan kuskil keset päeva ning peidan seda, mida tundsin, kuni teised näevad. Ja need väliselt ma tundun nagu lihtsalt üksikmatiline pika kasvu poiss, kes mängib kossu vist. Ma ei ütle, et sa peaks mu kohta rohkem teadma, vaid ma lihtsalt räägin sõnu, mis mu peas kokkus. Ja hakkame vaikselt koristusega pihta. Ma olen teadlik, et on paremaid detailingu vahendeid kui veebilapid, aga ma ei ole detailer ning mul ei ole mingisuguseid eri asju kaasas üldse selleks. Aga midagigi. Kuna Kirsikal pole akut, siis mul on üks auto veel Tallinnas, mille aku võiks sobida. Nii et lähme varastame selle edasi. Kuna sisu on puhastatud enam-vähem ja aku panin laadima, siis vaatame, mis selle ratta taga peidus on, kuidas pidurid elavad. 17 must padrun ei ole mitte ainult Taisile, vaid aitab ka Kirsikat ka. Ning mul on olemas ka teised rattad, mida alla panna. Ja vaatame, kas pinnas kannab ka. Pinnas kannab, aga tongi liigu selle all edasi. Pidurid on kinni. No mis poleks tongraak käitki nüüd või? Aitsid lõpust õrnad pumpan natukene. Süükse kõrgusega küll ei saa. Midagi teha. Hei, tuleviku Ulja on siin. Nüüd, kuna ma filmisin 2 videot korraga ja mul oli ka muudki tegemist,
siis ma natukene seletan siia vahepeale nii-öelda tagantjärgi. Kuna see pinnas oli selline pehme ja rõve ja seal ei saanud tööd teha, siis oma mehaaniku abiga tirisime kirsika siis paremasse kohta, kus oli asfalt, oli töökohale natukene lähemal. Hea sõber see isaks ning on ka abielus. Tean, et neil läheb hästi ja ootab hea elu. Muutub pesast väljas sirgun käes oma rool. Sirgis seljaga kirjutab lõpuks oma loo. Siis langen maa. Kui puhub Tule, kui sul lõpuks selleks aega on. Tule, kui sul nähtud liiga palju vaeva on. Kui sa tunned, et meil miski üle naelda on. Kui minu tee peale tihti ei satuta, see ka enda sõnade eest ei vastuta. Ööbe meri sind ei alles plaksuta, sest mulle meeldib, kui mu kannad eri tatsuta. Ja minu seisukohta ei saa muuta mitte keegi. Kui sa arvad, et mind omad, siis tee kiiret leegi. Täiesti savi, kui sa räägid kõigest, mis sa teeksid, sest ma ei tunneta neid juuri, kui end jälgin peeglist. Nii, kui oma mehaanik vahetas süütaluku põhja, siis ta võttis selleks spidobloki eest ära ja nüüd paneme tagasi. Väga lahe on panna tagasi kokku mingeid asju, mida keegi teine on lahti võtnud. Ma ei kui kindel, et see pidi ikkagi teistpidi minema. Kuidagi. Ma täna tunnen, et ma peaksin võtma aja maha ja puudes pühkima kõik, mis on läinud aia taha. Voodis vähklemas mõistab miski, mis jalust rabab, et oled see, keda lihtsam. Sul on lõhma tunned, jah? Murru niidu lõhma. Jah? Allan? Oi ei, mul on hädaabi vaja. Ma panin ohutuled tööle, mul on hädaabi vaja. Apsti. Lõpuks. Nii, täna on teine päev. Eilsega saime selgeks selle, et kütust isegi tuleb ilusti. Aga see kõrgsurvepump lekib nii rõvedalt, et enamus sellest kütusest lekib enne välja, kui et see üldse mootorisse jõuab. Nii et käivitamisel pole pointi enne, kui kõrgsurvepump on remonditud. Ja teine viga on see, et siduri survesilinder, see mis kastis on, see lekib. Siduri pedaal jääb poole peale ja peab varbaga tagasi üles tõstma ja tänu sellele lekkele, kuna see on ühendatud siis piduri vedelikuga, siis mul ei ole pidureid. Me üritasime saada kütust üles niimoodi, et mehaanik tiris mind mööda platsi nööri otsas ringi ja panin teise või kolmanda käigu sisse, lasin tal kedrata ja siis pidin kässeriga pidurdama. Õnneks on see kerge auto, sest et nagu ma mainisin, tal ei ole rooli võimu, siis sai enam-vähem hakkama. Ja täna saab vihma, nii et vaatame, mis me ja kuidas me saame teha. Vaikselt hakkasin juba tegema, täna nii vana seda korda ei saa, aga ma vaatan korra, mis siin toimub. Ja no ei tea, kas see nippel tuleb normaalselt lahti või mitte. Ühte asja võin ma kindlasti öelda, kindlasti väga märgatavalt kergem kui X5. Natukene release-oili ja selle õhutusnipli sain ilusti lahti. Kuna aga mul praegu pumpajat ei ole, siis paneme kinni. Vaatame, kas teised õhutusniplid ka üldse lahti käivad. Ja siis vaatame, kas saame õhutada täna või mitte.
Ka siit poolt käib ohutusnippel lahti. Ilmigi otsa ette tekib tilk haaval ja otsa lõppema hakkabki sul see player saga. Juuksed langevad, päevad muutuvad lühemaks. Maha mängitud mälestused, kus püherdad. Siis langen. Juuksed langevad, päevad muutuvad lühemaks. Maha mängitud mälestused, kus püherdad. Oi. Siis enam sest asja ei saa. Kurat, ma vist seda ei julgegi ise lahti keerata. Äkki annaks kõrgsurgupumba meestele, et uhutage pidurit ka ära. Nüüd niipea, kui oma kirsikarattad olin ära vahetatud, ilmus kohale minu isa, kes ajalooliselt on mind ja minu autosid päris palju pukseerinud. Kuid seekord oli natukene teistpoodi. Muideks, see lugu, mis selle video taustal mängib, see on tehtud minu lapsepõlve parima sõbra poolt. Nii et kui sul meeldib see, siis ma panen alla kirjeldusse ka Spotify ja Apple Musicu lingid, et saaksid oma playlisti lisada. Muusikavalik on inspireeritud puhtalt ka sellepärast, et iga kord, kui ma midagi filmin kirsikaga, tundub, et on väga tuuline. Peame isaga praegu kirsikat remonti. Roolivõimu ei ole ja mul on ainult üks käsi. Ja pidurid ei ole nii, mul teine käsi on kässari peal. Ja vihma sajab. Ja kojamehi ei ole. Ja kui midagi peaks juhtuma, siis signaali mul ei ole. Miks ma teen oma eluga niimoodi? Ma ei näe esiklaasist mitte kui midagi läbi. Täitsa lõpp. Mul on üks roheline mikrokiudlapp, millega ma saan puhastada. Küll aga ma võib-olla pean mingi moment ikkagi roolima ja või pidurdama oma käsipiduriga. Ja ega ma siit nii väga ei ulata ka sinna puhastama. Tagaklaasist välja, aga siin on tee. Mitte midagi ei ole näha. Ma olen küll harjunud kässari kasutaja, aga see on midagi teist. See on hoopis midagi muud. Ausalt ma pean omale C-kati load tegema ja treileri ostma. Sest et see on väga uudne praegu. Normaalne nagu Ace Ventura pea aknast väljas. Ma kahtlen, et seda kaamera peale näha jäi, aga nüüd on lõtv. Nüüd on esiklaas ühtlaselt märg, nii et nägevus läheb natukene paremaks. Nagu mingi see roboti capture, et tõesti, et sa oled inimene. Roolivõimu ei ole. Oi. Rattad läksid lukku. Opa.
nüüd on mäest alla ainult kässeriga lõbus. Võiks mingi Bluetooth nöör olla, et laseks nööri lahti. Oleks natukene parem äkki. Väga kohutav, väga õudne sõit oli. Päev number 2 ei olnud nii edukas, kui ma lootsin. Ma pidurid õhutada ei jõudnud, ma sain uued rattad alla ja viisin ta remonti, mis oli õudne. Ja nüüd on päev number 3 ja see tähendab seda, et mulle just helistati, et kõrgsurupump on valmis. Ma ütlesin neile, et kas te saate pidurid ära õhutada. Nad ütlesid, et ei, nemad tegavad ainult kütusetraksiga. Ja nüüd nad ütlesid, et mingisugused pidurid on seal olemas, aga ega need väga head ei ole. Nii et lähme järgi, vaatame, mis teema on. Ja sõidabki. Nii, 3. päeva lõpp ja nagu võib aru saada, siis ilmselgelt ma Kirsikaga tagasi ei sõida. Olen ikka oma X5-ga, mille üle mul ka väga hea meel. Sain üks positiivseid asju on see, et ma sain ilusti oma veljet balanssi, nii et väga mõnus on sõita sellega nüüd. Aga kahjuks Kirsikat ei saanud seekord ära tuua. Kõrgsurve pump taastati ära, kõik tähendid asjad on seal uued ja keegi enne mind on seal pannud selle kõrgsurve pumba rihma ühe hambakukka valesti ja see pandi ka siis korda ja nüüd käib nagu kulda ja palju kiirem, kui ma oleks mäletanud või oleks osanud arvata. Mitte kiire, aga kiirem. Nüüd on tal siis jäänud, ta jäi mul mehaaniku platsile, mehaanik, kui tal aega on ja igav on, siis ta võtab ette siduri selle survesilindri vahetuse, et mu pidurivedelik ilusti kõik süsteemis püsiks ja et ma saaksin ilusti sidurdada. Ja siis ka pidurite õhutamise ja kui ta sealt leiab veel ehk midagi, siis ta annab mulle teada. Ja täna meil on selline mai lõpp, siis järgmise kuu alguses äkki saab ära tulla. Ja seal on kindlasti veel igasuguseid asju, mis on vaja teha. Tagurpidi tuled näiteks ei tööta. Ja suunatuled ei tööta, kojamehed ei tööta. Ja küll leiab seal veel midagi, aga vähemalt on nüüd käib ja sõidab. Nii et all in all minu jaoks oli see 3 päeva igati kasulik. Ma sain üle pika aja kuulda seda amblusmasinat seal lagistamas, sain sõita, sain pulli. Väga tore käik oli. Üks asi veel, mis mulle väga meeldis, ma istusin ristmikul foori taga. Mul olid selle esmaspäeval aknad ja katusluuk oli lahti. Keegi sõitis 7 BEM-iga, sõitis mul eest läbi, lehvitas karjus hull ja et see oli kuidagi südantsoojendav moment, et ma nii kaugele välja olen jõudnud ja keegi tunneb mind päriselt ära, nii et väga tore.
Nüüd, kui sulle meeldis see video, kui sulle meeldis Kirsika, sa võid julgelt like'i panna sellele videole. Kuna siit tulevikust on juba näha, siis Kirsika jõudis ka koju ja kui sa tahad näha Kirsika koju tulekut, siis kindlasti subscribe'i mu kanalile. Nii saad sa kohe teada, saad sa teavituse, kui see video on väljas. Ning kui Kirsika võib-olla sulle nii väga huvi ei paku, aga mõni minu muu auto pakub huvi või mina ise, siis saad ka teavitusi iga kord, kui uus video väljas on. Nüüd, kui sa jõudsid siia video lõppu, sa võid alla kommentaariumisse kirja panna puhub tuul. Nii annad sa teada, et sa jõudsidki päriselt siia video lõppu ja äkki nii saab minu sõbra lugu natukene rohkem elu juurde ja see on alati ju hea asi.